Дорооболоруҥ, оҕолор! Мин бүгүн эһигини хамсаныылаах оонньууну оонньотуохпун баҕарабын. Оонньуум аата «Мохсоҕоллор охсуһуулара» диэн. Ол иннинэ мин эһиэхэ мохсоҕол туһунан кэпсиэм. Мохсоҕол тыҥырахтаах көтөр, Саха сирин барытыгар хотугу муустаах байҕал арыыларыгар тиийэ үөскүүр. Сэдэхтик көстөр, ахсаана улам аҕыйаан иһэр. Сүнньүнэн көтөрдөрүнэн аһылыктанар, бултууругар көтөн иһэр сиэртибэтигэр 300 километр чаас түргэннээхтик көтөн түһэн тыҥыраҕынан сиирэ-халты саайар үгэстээх. Нуучалыыта «Сокол» диэн. Бүгүн оонньуур оонньуубут аата «Мохсоҕоллор охсуһуулара» диэн. Манна икки оҕо оонньуур. Оҕолор бастаан иккиэн утары тураннар илиилэрин түөстэрин иннигэр ууруналлар уонна иккиэн уҥа атахтарыгар тураннар ойуоккалыыллар. Ол ойуоккалыы сылдьан бэйэ-бэйэлэрин санныларынан анньыһан охторо сатыахтаахтар. Икки атаҕын түһэрбит үктэммит оҕо ол хотторор, онтон биир атаҕар хаалбыт оҕо ол хотор. Итинник элбэхтик сахалыы хамсаныылаах оонньууларынан оонньооҥ, доруобай буолуҥ, истибиккит иһин махтал.